Mwanchumu rigereria asoko gendera gusangana intwe karibu sana sensemiga ya kabere mesene ya maiya kurwa ensoko ensa emo abaro tuguska bosia soro botiro kubwatia abaibori hamo nobotendere bwe skuru ya etono yo boroso yo egotoka ase eward ya bomwagamo embunge ya North Mugirange County Nyamira niko bono bagokire egetambokero ky'omusamari omuya oyo babwatokera amabati 50 no muheri gosirekera magie skuru yo mwarimu monne bwe skuru yo Evans Otara hamo no munyakirogo Murandi Jones Arama niko bono basabira omujumbe bworogongoro kwenekia bunango sirare skuru yo ase chinyomba cy'uburaro ekyo kira kikokonya kwagacha ibirasi naboigo basaba omugavana Nyaribo nere konyara kobaga kobakonya erinde banyora mache muri kito Steven Nyareke mbunda agotomanya senchero wikirano mega yuko bwatoka iranga na chekorwa mabati ya 50 nomo erigosira ibirasi bya skuru yetono primary boarding yogotoka se wodi ya mwagamo hebunge ya North Mugirango ya Nyamira nigori tukoria rero engineer Adams Mochenwa wetera bisiaye bareta mabati ya yugo ikase skuru ya yubene njaza malieta nkuru Evans Otara omboi njo mwalimu manene we skuru ye nabono musike Mochenwa engineer Adams Mochenwa litukolie gorubuna promise tia mabati 50 omo na araya tukolisibu rero n'abalimu no tole twensi n'abayibuli ne committee tukoire Mochenwa tiganya sago sesenia tane no Andrew oyuboza sende muwakirisi wo senator ogochigocha 2027 engineer Adams Mochenwa nero tutumire twikira ase skuru eye tono torete promise yaruete igoro no arenga igoro buna mwaigure ase price giving yarenga akagokigwa n'abana buna bakora matembu buya nera akaroranga nsa gwadikiri ararwe gochaga akanyoranga abana abanonye baeteta amatembu ase bakorwa birasi mbiri buya ebirasi bune bitwanyorete bitarakorwa na bya promise tiareta mabati na raitu aretire ase ritukoria rero buna yarenga igoro ase obwango mono skuru eyo yagendere gokoria buya onyenigo nige bwato boremeri obonene ase basabirenga nere buya esirwe twamoboretie kiagera skuru eye nebwate shortage chetalinke mangana infrastructure ebwate challenge enene ntobure meire birasi ndole meire kidom no ene chicho ebintu nebinge biremete maiga skuru eye gera sare interior lakini amangana aro amanana maya na sengenje tukaboli Mochenwa enyomba nere kanya tu agachire lakini amabati natubolete amabati 120 kera tuwabolete yo minto engineer Mochenwa kera jigote na gukwana gatebanga pastor amano mwalimu ne kamati ne skuru eyega na abaira amabati amaya buru amabati 60 onda bole baminto mo weta samagana yega nigo boteneria obwe skuru kobomo bokorawa omwarimu monene Evans Otara nabo igo monyakirogo obwe skuru Jones Arama basabire omujumbe North Mugirango moskecho ashinyamoko nabo igo mugavana Nyamira Nyaribo korigereria enchira yogo sire skuru eyo to inyorerie national government wetera CDF batokonye elinde ntonyora domwemo ntonyora birasi binde bibere naende tobolerio mugabano ito county government mbatokonye birasi bya ECD elinde mangana yabe bimna bana amache nabate challenge na kabeiro doba itio se gajita kabuto kerandro goraria to amacha yara korobi wega nabatware koigubia senje ya security nabatware sabanga wera wisas twale kanyoro ndata nyana mabati tugitiranga fence ya bia elinde abana kabale mababa obuya twakori buya bono eskuru enebwate obolemeru wao nonyakere lisabume mono neskuru bono yamanyekanira ase ngenja performance lakini ase nchira ya infrastructure muno mochiamanyo itakwanire ntobwate obokongu obonene bono nabatokubora where wisas especially the national government the county government kimona anche motokonya asimukonyara nonya nechicho eskuru is a problem facility na bebwato bolemo lakini infrastructure cha echo gotenenigwa no muchando monene niga sensemo yabamenyi bairana irimbiya mono ase Mochenwa Foundation so kwendra gosira chiskuru bene moseneto itongambia mono sana nyasamo konye naenda murwanirire amo yafiengia elinde kero amatuka yara ika 2027 na intutoboke mambi totenenere ekiagara twalire ira buna bakristo ande ntokorebo buna nyasara toikio Mochenwa se gange yayo kurigyo boseneta nkuna gokonya ari chiskuru gweta chiskuru echa kona kubeke birama na iye tono nero ne yamo yabo ase chiskuru chiriagenderete gokonya
chiprogram chiamo chenwa ni chinyinge nkurwari bake bitabu bya ICD. Stephen Nyarike Monde, Ensoko TV, North Mogrango, County ya Nyamira.